ole tuna chuan sakhu rang chanchin kan soi main sakhua chu enge ani kan soi mi support don ani mizo tonga sakhua te kan soi thin sap tonga religion te he alo chuan chu latin tong religio te tonga lo chuak ani a chu po chu latin tong tho religere amo atanga insiam alin fo ani religere chu lakhom emo fom khom nu khom emo da khom ti ten alelin thaya duna le tulna le poimo na bik awanga thil rang hal khoma da khoma zirle cher thaya thil hlom khom hi akok ma jok ani chu thumal ron manglar ma satu chu sisera ania religere hi chu mer khom ton khom phur khom tin lam ani thung ane dan le in kai shuai na manga in phur khom na lam akoka sakhu chu silfia dan rang a oma wangin mi zong ina ril rumun khata pomtlan mei thei to rang chi zonga silfia a har sa hle ani ria thiam dan ain an lo wangin a om ziale a huam chin niangai a thu hun thelawa sakhu chuan mishingin kandam chung le thi nu thlenga kan nuna om ziale ngong nei theya kan ngai kan rin dan biak dan le pom dan thil ti dan rang kan nei te huam vek tu he ani kan ti thayang chu aya zawdei po chu akok thei ti ero ril ruin lo threng ila eng sakhu po an chanchin zirdu ta ila kan zirtur sakhu zui tu te rin dan biak dan pom dan le ti dan chi rang an ngai poimo zong le tha an ti zong te zir angai then kan zirdu sakhu zui tu te nun phung le khosok dan zong chu sakhua ti tongkam chuan a huam vek awangin kan zirdu sakhua pom tu te chanchin mitle benga hmule hria theite anrin dan le thil ti dan ziaka anlo da chiar thei zong te kha zir atul thin sakhu rang zui tu ti zinga hian sakhua wanga thipo don lawa huisen anom thin chuti line sakhua chu mishing te ti boi tu nianga ya ho em anom ve tho boka sakhop kha zui tu zinga ro po kalpui du dan ain an lo wangin in thenna nasatakin athlang thina sakhotin hian han mani zui tu te hui khom na chen an nei veka mishing te kan tui dan le kan du dan ain chen lo wangin in an lo na le shan na hlek sakhotin zui tu te zinga om thin chu in an lo na chuan sakhop khat zui tu te zinga ro po pol rang aron thing thina boruak aka sol phei chuan sakhop khat zui tu te zinga po indo du mai ril rupu an lo chuak then chutiang chu thil ni dan ani wang chuan sakhua chu ngai nep ngot thei ani lawa sakho chan chin zir chian le boi pui tu zia alo lang then christian zinga sakhua chu mishingin pathian azonna ania christian na chu pathianin mishing azonna ania sakhua ani lo ti anom then chu thudik ani rualin sakhodang zirtirna po hian pathianin mishing te omdan le khosak phung a hmuwa enrol trol atia wanga mishing hna ain puan tak le ain lara angchi hi a om ve tho boka chutiang bokin christian te le khaputhiang hlim bible a po mishingin an thiam anga an zon na le auna pathianin a chhana wanga an hna ain larna abo bik lo ole tuna chuan sakhrang chanchin kangai ho to anga hindu sakho chanchin ngainom tak kan ngai tham support don ani hindu sakhua he engtikalo piang nge ani ti he sei hlei the anelawa hindu ti chu persia tong indus lui roma chen soina na an man thin ania indus lui chu sindu tin an soi thin boka chu sindu lui roma cheng te chu luira lelama cheng iranian ho ti chuan hindu ti tongkam chu an soi thiam tok lo wangin hindu tin an soi thina chung hindu an ti te chu india rama cheng an ne wangin india rama cheng mi zong soina na man alo ni ta ane atira chuan arian ho chu asia khumol pui lailiram central asia lama an chenga india rama indus lui phai rom ram tha he ron lu basin an ron run ta a arama cheng sa ti chu ne aron lu chuakin ommun an bengbel ta ani hetia india rama anon lo hun he BC sang khazanga vel niangai ania
anu deu set ni ringpo anom ve tho India rama anron lu nu fea Hindu tia hriat anlo nita ani hun kal zela India rama mi zong hi Hindu tia soile hriat anlo ni zuita ani Arian ho chuan an sa khua he mihring sa khua manava dharma antia chatuan dai sa khua sanatana dharma tin an soi thin sa khopa ton le mangami po tila kan soi sual lawang Hindu tia hriat an lo hlo nu chuan an nun phung khosak dan rin dan le thil ti dan ti soinan Hinduism ti chu man alo lita a Hinduism ti hian Hindu te namzia culture le thil ti dan phung tradition te a huam veka chu wangin Hinduism zirdan chuan Hindu te nun phung an khosak dan rin dan le thil ti dan mimal chung kwa le a hu hova an ni tin khosak kalmang zong zirna a huam thei ani Hindu sa khua hian sa khu then khatangin mimal mu chuak tu emo bul tan na bik anei lawa eng hun lai atanga in tan chia nge ani ti hriat ani heklo Hinduism hian rin dan chrang a huam awangin vau kam nei lo tui pui anga soi a hlo fo thiana sa kho zui dan chitin reng zui tu te nun phung chenin a huam tel vek ani chu wangin Baba Govinda Das chuan Hinduism chu sa khua ani lawa tharum tel lawa thu tak zonna ani tin asoi ani Hindu sa khorin dan chrang he tu lo ti tan nge hriat a harsa a Arian ho khan India ram anon lo main rin dan mu mal tak nei to a ngai na a oma an raman lo sakta Indus lui phai rom tha lo lo ma satu ta khan sa khua te nein biak thin chrang an lo nei boka an raman ron lo khan ni ne kha chunga chuak mai an ni bik lawa chu wangin engma chen chu rin dan le ti dan po in mu puya in hriat pui chin neya in zirtonin hun an hmang ngeya rin ani khopui hlui haraba le Mohenjo-daro an lei chuana tangte in ram lo luam satu te khan hengte hi an lo be chen ngei nia hriat ani milem chrang an hu atangin biak thin an nei ti a hriat thaya fala santi Shiva pathian mi pa serlem an be chen ni in alang haraba le Mohenjo-daro an lei chuana sil lungphek sak tak tam tak lei chua ani a Shiva lemte temple te in thoi lan na mun te sualtlen faina dil thiang him te mai cham te pathian mai chilem te an lai chuaka Shiva thu thlembula bongpa thulai lem te nen chung thil lei chu atang te chuan Indus lui roma mi cheng sa khwa chuan sualti faina te mihring chi thla pum te in thoina le pathian nu biak te chu alar hle nia hriat ani chuti rol chuan Arian ho sa khwa mei pathian te thli le boruak pathian te khopui ri le thil ti theina pathian biak na te chu alar hle nin alanga ti chuan Hindu sa khwa Hinduism tia kan soi hian Arian ho ten Indus rom lo ma satu te nen anin prosop ma an rin dan te lo cheng ma sa te rin dan an lak chon te le anu zela rin dan thar le ti dan thar an chin chho zong te chu a huam vek ani Hindu sa khwa chu rin dan le ti dan chitin reng len na alo nita ani Hindu sa khwa he voi le khata thang thut anilo na in India rama mi cheng tam ber te thin lung a chia ne le thung ani Hindu sa khwa zui tu te chu India ram mun tina an oma India ram pon lam thrang andar zela heng Pakistan Bangladesh Nepal Indonesia Fiji thlerkara te Malaysia le Singapore Sri Lanka le Myanmar West Indies ate an pung zela Christian te angin mission department te siama an sa khwa ti dar tora mun thranga hlonaya thoktorin anin tir velo thunga Hindu sa khwa hian rindan thrang alen thei veka wangin azui tu te an zalena pathian pakhat chau bia anom chau lain pathian tam tak bia anom ve boka pathian be mi alo le pathian omring lo po Hindu an ni thei veka wangin rin na thuwa Hindu sa khwa hi pomzal tak ane zirtir na thar eng ang po lo chuak se kal sual ang le thurin dang nei anga en na le nol na ril ru an nei lawa chu wangin mitam takin an ngai na an du em ani Hindu sa khwa zui tu chuan sa kho dang ang bukin sa kho le kabu an neya chuan sa kho le kabu chu hlom lian tak pat nia an thena chu shruti le smriti te an ni shruti om je chu thu thiang hlim benga hriat ania thudik chatuan daya ngai ani achir tu le soi song tu ten soi fia le forum tora thuneina an nei lo
an benga an hriat le an don son thudik chu ani angin han puang chuak le mai thin ani chutiang chu ani wangin Shruti an ti bua thudik puan chua in hlan chawng ziak an da he diklo theilowa an ngai ani Shruti lekha bua an ngai ti chu Veda bu ble heng Rig Veda Yajur Veda te Sama Veda te le Atharva Veda te hi anni Rig Veda big han soi fiam sataila Veda sun hi kum BC sang ni le BC zerkin karvel ania pathian biak dan le ti dan rang po atam hle ani Rig Veda chuan hla sang khat som ni le priat chuanga bung soma chenania chang sing ni le zanga a omani abu pumpui he hla kalmanga ziak ania Rig Veda bu chuan pathian chi rang mingte a chuanga van pathian te ni pathian te lei pathian te le thla pathian te mei pathian te biakna a omani pathian tam tak zinga thil ti thena pathian Indra le felna pathian Varuna te he an lar hlea chungan pathian biak te telom nan chuan in thoina thil an hlan thina in thoina thil hlan chuan thil ti theina nasatak nein an ringani in thoina chu pathian te telom nan an mang thina ni adot le chuan Yajur Veda omzia toiten thian han soile taila Yajur ti chu Sanskrit tong yach ti atanga local ania a omzia chu pathian biakna tina ani yasna ti thumal po Yajur ti atanga lak ania Yajur Veda hian Rig Veda bu atang hian la tam tak ala chong ni na lang chu ba ka thutluang pa nga ya pathian biak dan rang soi bokani adot le chuan Sama Veda hi chu rilru thmuang tu tin a soi theyau me kongdangin soi taila Sama Veda chu thmuang taka hlimna zong tura mihring rilru kai hruai tu ani ati thayang adot le chuan Atharva Veda Atharva ti chu puithiam tina ania Atharva Veda buwa hlate hi puithiam pakhat Atharvan an ti chuan midang te man le chiar thei turin aron da chuak nin soi ani Veda bu pali te hian hlom lian tak hlomli an nei thawa chungte chu mantra brahmana le aranyaka le upanishads te hi anni hengzinga hian upanishads chu alarin soi alho le a chu wangin achan chin tlem han soi taila Upanishads ti chu Sanskrit tong thumal pathum up ni sat te ani up ti chu bul tina ania ni omzia chu kai hruai tina ania sat omzia chu thu tina ani ti chuan Upanishads omzia chu zirtir tu kebula pathian chungchang te chandam na chungchang te le omdan moi le tha te zirtura thu soina ani Upanishads halar hun chu kum BC zerukle zanga in karvel ani zirtir tu chu guru tin an soi thina zirlai te ro chu sisia tin an soi ve thung ani thil zirtur zirlai chu zirtir tu kebula thuin nun takin zirtir tu thu soi anga thlatur ani zirtir tu thu soi an hial tur ani lo chu wangin Hindu philosopher ho te chuan an zirtir na ha chana an mangna salhe ani tuna chuan an lekha bup khat jok Smriti chungchang tlem han soi taila Smriti chu thuthiang hlim benga hriat to thengil lawa vonreng soina ania thil hriat to nu thengil lawa vonreng midang te hne na hril chhon zel hi ani Hindu te sa kholek buthiang hlim zong Shruti na huap lo kha a huap vek ani chumi omzia chu Veda bupali ti lo zong chu Smriti an ti vek ani kan soi tongin Hindu sa kho he engtiklai lo in tan nge ani ti le tunge abul tan tu ti chu hriat a har hlea Aryan ho India rama an lo lu ma hian sa kho an nei ve a biak shin pathian po an nei nge nin alang an pathian lar zo chu Rudra emo Shiva ani Aryan ho India rama an lo lu hian an sa kho le khabu an keng lu ta an le khabua alan danin van pathian te ni pathian te mei pathian te thli pathian te thing pathian te le lei pathian te an bechin ni na lang thilro puideu hlek le makdang lam deu pianga hian pathian chu omin an ring ni berin alanga an Veda bua chuan pathian tam tak soilan ani chung pathian tam tak zinga chuan thil ti thena pathian Indra le felna pathian Varuna te hi alar zot chu anni chuti lain pathian pakhat chau oma rin na nei anom ve boka
India ram le mundanga Hindu tam tak hi chuan pathian le pathian nu te an tam viau ti hrengreng chung hian pathian tam tak bianga anin ngai chuang lo Hindu te zinga lo ne i zong an tam awangin bule thlai lam na som ne pitu pathian nu an ngai sang le bokani Hindu ho hian pathian pathum tia soi the clear hlei theilawa arwal pom an neya chungte chu Vishnu Shiva le Brahma te hi an ni Vishnu le Shiva te hi mun sang thanga hriat le biak lo an nia Vishnu chuan atula wanga mishinga emo thildanga emo channa avatara anga leya Shiva chu atul zuala ama betu te chan le tan pui tur chuan a local ve thin thona in Vishnu angin thildanga channa anga lem lo Brahma ero chu helama hian soilar ani ve ngai lo nima sela Shiva le Vishnu te nena an lan ho hian pathian pakhat lu pathum nei angin an lan tir shen chandam na chungchang an zirtir dan tlang pui he kong thumin a then theya karma marga bhakti marga le nana marga te an ni karma marga chu thilti thada wanga chandam na chantum na kong ania na tho thada wanga chandam na changtura in zirtir na kong ania kong larber le sewar masakani mani masial na telmi lawa mani chanpul na le midang ta na thtor na tho hi pathian hnen thlen then tor ani ti in zirtir na ani nana marga chu hriat na hmanga pathian nena inpum khatna war po chandam na chan ani ber ador le chuan Hindu ho in zirtir na hian na tho that kong le hriat na kong he poimo hlema se mitam takin an zo hle thelawa chutikara chuan pathian hmangai na wanga a hnena mi a in peka pathian a biaka a bel tlat chuan chandam na a chan thei ti ani chu bhakti marga hmangai na kong an ti chu ani chu mai nilowen Hindu ho hian kut poimo tak tak chi rang an neya chungte chu Diwali Holi Dussehra Ramnavami Raksha Bandhan Ramnavami Hanuman Jayanti Onam Pongal Ganesh Festival Gangfest Festival Nak Panchami Vaikunth Chaturdashi le adang tam tak an nei ni chungzinga pani khat chu toite ten han soitai la India rama Hindu te kudro pui ber mai chu Diwali ania ninga lai te an mang thina he kut hi pathian nu Shivan pui biak na kut ani he kut hi then khatin inti hlimnan han manga then khat tlaiwar zakin pathian mal somna beisin anom thin Holi ve thung chu March le April kha in kara an mang thina hei hi India ram puma an mang thina ni tuna chuan Buddhist sakhua lo pian chuadan le amu chuak tu chanchin te an sakho kalphung ngainom tak tak te kan ngai tha hole don ani Buddhism sakhua tia kan hriat lar tak mai Buddhist sakhua chuak tu chu Siddhartha Satya chi ami ania an chung ko ming Gautama chu alar wangin Siddhartha po hi Gautama tia hriat lar le soi ani chen Siddhartha hian kumsom prukmi anin nulamel tak Yasodhara chu nupuya anaya ama Siddhartha he lalin chunga nuam sataka seilian ani lalina nuam satakin homma se mundanga ahan kalcho chuan aril ruti ha le tishi omtu am fo china chungte chu tarte miratheite damlo na taktuarte mithiruangte anni chuta tang chuan mishing nun he tuarna khaten asita a boy puizuita ani ngak hlel taka alo thlir chen afapa rahul pian ni takmain thamwana jong turin Siddhartha chuan an lalin nuam tak chu akal chhu sana chuti lai chuan Siddhartha chu kumsom ni pukomi ania a pian kum he BC zanga somru pathum vela ngai ani kumruk te me mai haram noya a boina tire na zongin awak waya atopa chuan thing pakhat nuaya thuin thamwana amu ma chu che son tolo atumta ani ni somli le pakwa fian rial hun meditation manga athut noin mei thabial zan tak maya chuan ti en na dongta nin ain sia abel tak thing ming po chu body thing tia soi ani ta nge nge ni he mun he buddha gaya ti emo bot gaya ti emo a riat ania Bihar state a omani Siddhartha hian ti en na adon hi pali tongin body ti ania wangin ama po chu ti en na omta Buddha emo lo fingwarta ti emo a riat lar anita ani an chung ko ming Gautama le alo finwarta nuwa a ming Buddha hi merkopin Gautama Buddha tia soile riat lar anita ani
asa khothar mu chua Buddhism chu fin varna emo en na sa khwa ti te in hriat le soi alo ni ta Gautama Buddha chuan en na adona tangin thuzir tirmu mau tak aron au chu pui nga la chu thudik pali Four Truths anti chu ani chung te chu pakhatna chuan dukha tin an soi thina tuarna hi nunna nei rong ton ania nunna nei chuan tuarna han pumpel theilo tin a soi ni adot lea chuan dukha samudaya tin an soi thin tuarna chuan omtir tu anaya du amna top theilo le chakna ti lung oi sian lo le thil dangten tuarna hi an thlen thin tin a soi ni adot lea chuan dukha niroda tuarna chu tire thei ania tuarna hi tire dan hriat chuan a tire the ani tin a soi bokani apalina chuan dukha niroda marga tuarna tire na kongte tuarna tire turin kong pariat zo tur a omni in a soya chungti chu thir dan dikte hriat thiam dan dikte soi dikte thil ti dik nun dik tumna dik ngei tua dan dikle bei dan dikte ani hengte hi mi na zom chuan pathian puina than pa ngai lovin tuarna umbo na kong a huin thamuang takin a om theidon ni in a ringani Gautama Buddha tin kan soi zui toang Gautama Buddha chuan a thu zirtir puang dar turin a thokna sa hlea India ram hun rang jin kualin theitop achua nikhata dar kan hi chaute mu hilin asa kho mu chua ti dar turin chumlo chatlawin a beichin ani kumsom thum pangami nia en na mu khan kumsom li panga zet a thu zirtir chu shildarin kumsom riat mi anin kusinara khwa aboralta ani athi kum he hriachian anilawa kum BC zali somria pathum vel ni angai ani Buddhi so hian lekhup thiang lima pombik annaya Gautama Buddha naizol ho khan athu soile adan jam te vana athu zirtir an chom zui zel te ziaka da that andua chu an thula khom chu Theravada lekhup thiang lim ni turin anting hetta ani he lekhup thiang lim he Buddhist sa khazui tu chunga thone sang ber neya ngai ania hun local zela Buddhist pol sang ten he Theravada lekhabu thiang lim bel chana tur thuziak dangte an mani pol big lekhabu thiang lim atan an pombel chabok chu Theravada lekhabu thiang lim chu pali tonga ziak ania Sri Lanka rama kumbi si zabi pakhatna khan ziaka da khomtran ani tur anga a omfel hi chu kum edi jani somriat lep thum vel dai nin an soi Theravada lekhup thiang lim chu bom pathum tia soi an china achan chu thulom lian pathum a oma wanga chu tia soi thin chu ani chungte chu vinaya te suta te abidama te annia in thunun na bom vinaya chu lekhabu panga mipa pui thiam mong khole meche pui thiam nan ho annun dan tora in kai hruaina ani thuzirtir bom sutabu hian Gautama Buddha thu soi toi la khom le a thu zirtir tlang pui a huwa pani thurin le finna bom abidama bu chuan Buddhist mithiam hoten an sa kho thurin le nun thung an ziate a huwa pani he thu hlom lian pathum zinga hian suta hi alarin chirtu anga le a thudi kong anti Buddhist pui tamberin an ngainat chu heta hian a omwang ni in alang Buddhist sa khwa hian pol sang an nei velea chungte chu Mahayana Buddhist, Hinayana Buddhist, Zen Buddhist te anni an chanchinero soitel ri lo meila Buddhist so hian thurin lama Hindu ho thlop deuh na lai le kalsan na lai annaya a pakhatna chuan thudik pom tlak niangai Buddhist ho ten rinna an pom chu nichina kan soita Four Truths thudik pali te kha pakhatna chu ania adot le chuan tharau om tolona Doctrine of Anatta tin an soi thina tuarnen mishing nun alu khung ne zia amuin Gautama Buddha chuan tuarnen a khoi velo le thil in thak danglamin a hong velowa chatuan an nung theitur tharau hi om thein aring lawani tharau thi theilo om anga in zirtir ne hi chu in bum na mai ni in a hria ador le chuan karma le ribat thil ti le pian non na tin an soi thin mishingin an chitu angra an sengei don rin na an neya engkim hian omtir tu le ong ne rin na cause and effect hi Buddhism in an zirtir na sahle ani mishing din hun chan mek hi apian masaka anun le thiltin ara chuan in an ngaya mi tu po
an thil tin a ngong zel piang non tur an nia tu mai midang thil ti ra an seng don lo ti hi an pom het hle ani min anuna film khor lo chuan a pian non na ran le thil dang chi zo ka piang thaya thataka anuna thil tha ati chuan a pian non na ma son zelin pathiana po a piang thei tin an soi chen adot le chuan om to lo na nirvana tin an soi chen mishing pian non zel rin na a om si chuan pian non to phun tur chu engtin nge ni ang ti chu zona ani lo thelawa hemi chungchanga hian Gautama Buddha chuan pian non nakal zel tur he ti tok na omin asoya nirvana ti om zia chu thibo om to lo ral ti tin asoi thaya pian non na chu mei kang in lakai zel anga te khinin kang tur om lo huna mei athi ang hian pian non na chu du na le chang tin reng ti bo nen a bo mei don ni in asoi chu nirvana chu buddhist ho thlen tum ber chu ani chu ta chuan chak na top thingai lo kha abawa pian non na a om to lo hun tur ani vanram ti anga mun sei na lam ni loven van nun ti anga ani phung soina ani jok nun a chol hadam diaina kholum wanglaya puk dai ruya chol ang tuifon hlom kara thlerkan nom taka thut hadam veng ang le him le zalen le thmuanga mihring nun omdan soina ani nirvana nun chu nun thmuang le him om ani ber mai he nun chen tur hian budi so chuan kong tha pariat kha zom nge atulin an thia ani an thurin langsar zol zinga pakhat le chu ahimsa tin an soi thina a om zia chu nun na nei tin atlo ani budi sowin an ngai poimo mai chu mi tin atlo hi ani mishing leran nung nun nei chi re reng he ngai saka an chunga ko thak reng lo tur tin an zirtir chen an pui thiam le minaran tu point nun na chunga ko thak he an du lo veka langlo lama mi ril ro tinat sakpo an du chuang lo tual tha te nun na nei ran le nu chat chunga nun ron te hi budi so chuan thil thalo taka an ngai bok ani a to bera chuan bhawana tin an soi chena ngai tuan man bing tina ani ngai tuan man bing veng na english a meditation an ti hian buddhist sa khwa hun poimo tak alua atel lawa buddhist sa khwa sei chu tui om lo na tui chun chu chan chin soyang chau ni in an soi chen ngai tuan man bing na he buddhist sa khamun rilber luatun hiala soi ania ril ru le ngai tuana thil chu theina le thurbing theina zongjong an sor khoma a to ba chuan engmain ati boi the to lo na nuna an lu ta chen ani chutiang mun le nun chu nirvana tia an soi tak chu ani dan song mishing te zom tur tha an siam boka chung te chu heng te he an ne nun na ti chitur laka in sum tur an pek chaw lo chu lak lo tur ti te in ngai na bol hol ka in thiar film tur ti te le do soi emo bum emo chen lo tur roi the thil khoi lo tur ania thil re reng atok chawa e tur lamte zaite le ennom thil re reng en lo tur pongpar chi te thil rim tui te le in chena thil tawlu tuk man lo tur khum sang le zaw lu tuk man lo tur ania rangka chak le tangkarua lak lo tur ani Christian ten kan siat nge tur poimo tak mai pakhat chu heng zong soya kan ngai thak nu apo hian ke ni chon pathian nung pakhat chatuana om renga chu engkim thil ti thei chu kan nei ni ti hi kan ril ruina kan siat reng tur ani